Ingdeng 79 Cannes Film Festival France pen cheparjan abangphu Ranjit Teron aphan kachophapon. Pirthe adang pen kethenei lam arjan ahin pulote International Film Festival aphansi pulo. Sonsi ingdeng 79 French Association of the International Film Festival, non-profit organization of France pen kedengpon Cannes Film Festival 2026 along Ruru Rara Entertainment along lam arjanso kabonda abangphu mate Karbi lam arjan kabonda mate filmmaker anparta cheparjan abangphu Ranjit Teron aphan kachophapon. Kangbo Aloti mate The Lost Path pu Karbi lam arjan kelang mesen kachethang ajoine 31st Kolkata International Film Festival 2025 ahut ta Special Jury Mention Award piponlo. Lasonthotsi 17 Bengaluru International Film Award 2026, 2nd Guwahati International Film Festival 2026, South Asian Film Festival of Montreal 2026, 3rd Northeast India Film Festival 2026, 9th International Folklore Film Festival 2026, New Jersey Indian International Festival lapen Best Sound Design at 3rd Northeast India Film Festival 2026 along ta bangso Kangbo Aloti pu Karbi a-film aphan dengponsi France adet along kedamtang Aru niphai 12 pen niphai 20 angbong International Film Festival kepamanpon ajaimek along chophaponlo. Lake Karbi akhei aphan isi thedung anong nam pusi chelakhaponpo. Bangso film along nongnam kachethang klong cheparjan abangphu Rajiv Kro, Dilip Bey, Harmony Bey, Mukrang Bey, Rang Mukrang, Gautam Ingti lapen Malin Ingtipi atumsi cheparjanpon. Pinpur me Karbi film mate Karbi artist aphan International Film Festival along kachophapon puke kechengsi lang. Lasi Ranjit Teron halabangso ajaimek along chetongdundet boha methang aboha nangkachepangno ahut Vosik niphai 4 arni Dimapur Airport along Ruru Rara Entertainment along klemdam rapet alangli risangho atum karchodun abirta nangle. Bangso karcho ahut Duar Amla MAC constituency ex VDC chairman mate sai klembang Lawrence Teron setame chetongdunsi alangli kaningje ke Karbi alam lun tomo pindeng sumpot pirthe adang kapachanji pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ke-othe ajoinesi pini arni lapu-an angdeng keledunlo. Lasi Dr. Tuliram Ronghang aphan nelitum ning aklong pen kachoro pajirlo puta Teron asangho ningje. Ruru Rara team mate CEM sir, Honorable Dr. Tuliram Ronghang sir, alangli encourage kukuri pen mate tangka maha pen chenglok bidi sore kipidun pen non international level along la-an ilitum Karbi a-film setame ledunlo. Lasi kechengsi neli Honorable Dr. Tuliram Ronghang sir aphan neli hirjumi lapen ning kangsam akardom pajir-iklo lapen especially Ranjit Teron akehai aphan chorore ta un-e, athema alangli la-an schedule tight angbong ahem akam ba alangli political career akam amukha chibikok pen setame rat apharman mate ha international level along Karbi alam aki alun tomo lapen pindeng sumpot amukha lam arjan a-through di pen paklangdun thek apot alangliphan suri suri akardom lapen ning kangsam ahirjumi pajir-iklo. Lasi kevangjilang arni setame ansose Ruru Rara team atum pen lapen CEM sir, jitu alangli strong leadership mate Karbi arat aphan kachinghon angthek ansose international level along chepaklangdunbom lapen award amukha longdunbomji apharman neli Arnam along hirjumi hangpi pensi neli lamthe la-ansi ingtonkok, kardom. আমিতো বহুত ফূৰ্তি পাইছোঁ, কাৰণ আমাৰ film production ৰুৰু ৰাৰা হৈ যে আমি আমাৰ ফিল্মটো কাংব আলতি ইণ্টাৰনেশ্যনেল গৈ পাইছে আৰু আমি ভাবাও নাই ইমান গৈ পাব, কিন্তু অথনি আমাৰ প্ৰডিউচাৰ কোৱা নিচিনা যে আমাৰ CEM sir সদায় আমাক ছাপোৰ্ট কৰে, এনকাৰেজ কৰে আৰু এইখিনি আমাৰ ফিল্ম ছ'চাইটিকেইটাতো সদায় আমাৰ পাছত থাকে, আমাক এনকাৰেজ কৰে। সেইকাৰণে আৰু চবৰ আশীৰ্বাদ লৈ আমি আৰু এইটো হাইট গৈ পাইছোঁ বুলি মই ভাবিছোঁ। তো বৰ্তমান ছাৰ, আপোনাৰবিলাক যোনটো কাৰ্বি ফিল্ম ছ'চাইটিৰ আগতে লগ লৈ গৈ আছে আৰু। তো এইটো ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেভেল যাবৰ কাৰণে আপোনাবিলাক ট্ৰাইটো কৰিব। পুৰা as a whole. এতিয়াতো National level. আমি এইটো ষ্টেপ গৈ পাইছোঁ, প্ৰথম ষ্টেপ। আৰু প্ৰথম ষ্টেপ গৈ পোৱাৰ পাছত আমি আৰু আমাক কোনো ৰখাব নোৱাৰিব বুলি আমি ভাবিছোঁ। আৰু আমি যে বহুত এনকাৰেজ পাইছোঁ এইটো ষ্টেপ। আৰু আমি অথনি আমাৰ প্ৰডিউচাৰ কোৱা নিচিনা যে আমি already nine award পালোঁ। আৰু আমি আশা কৰোঁ অহা দিনত আৰু পাম। আৰু love you miss ইউটো ইটোকৈ ভাল হ'ব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। দেই। সাংঘাতিক হ'ব। সাংঘাতিক হ'ব। Karbi Films Live team pen Rura atum, lapen neli jirpo jirpi akai pu Lawrence Teron pen chenglok neli jirpo atum tangang thum nunpo. Si pini haladak kokson aning karong ladak chiloi rok si neli ning arong lo, lapen lapuson ning karong ke ilitum pinpo ponpe jokje, ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong, mate MLA Rongkhang, alangli ilitum aphan aning nangpethedun lapen keklem kedam ansose Karbi alam arjan international market along mate pirthe adang along kapelidunji pu aphan ining nangpethedun pusi alangliphan choro ponpe te labangso alam ke pajut pon thektheji. Lasi alangliphan chorolo, Ruru Rara lapen ke Karbi Film Society ahin pen sitame alangliphan choro ponlo, laso apharman si neli chorolo, pen kedo-an Amri arat apharman sitame neli choro ponlo. Lasi la Kangboluti abangke nelitum kedamtang chuning isi isi shooting lo, lasi kechengsi ke nelitum chuning 78 International Cannes Film Festival alongsi hadaksi trailer abang release ponlo, laso pen aphi ke 31st International Calcutta Film Festival along kechengsi anong-e kelongdun chenglo, hadak ke Best Jury Award si longdunlo, lapen aphi ke pusi nanglongdun bomlo, lapen ke along along no kadokave non an nelitum long sirkep an somse long sirkep an longpon tanglo. Si non kevangji a project sitame nelitum hadak UK China laso collaboration lab is distribution do Humen Chan pu alangli pen chingki chethan mosi Love You Missy pu nelitum next a project kedeng ponji, Ruru Rara pen kedeng ponji, laso a project sitame alangli distributor along ke mane kejor kelang pirthe along India pen Karbi Anglong pen angta ano abangke alangli si nangcherapdunpo la distribution abangke, lapen alangli haladak along abangke executive producer nangmandunpo. Anke haladak along neli malo producer lapen ilitum a director lake Khonjong Kishore Nath, lapen ke labangso along kacheparjandun atum sitame choro ponpe jokje, alangli pu Harmony Bey, dak alangli malo, lapen ke actress lo Malini Ingtipi, Sandhya Thaksi, alangli sitame nangcheparjanlo, Gautam Ingti, lapen dak kedo-an, dak Mukrang lapen la kedo-an a team pu Ingti Sangho atum pen chenglo, kedo-an a team sitame labangso chepadukdun apotsi la-an angdeng ledunlo. Lasi labangso angdeng keledun ke lake isi nelitum kadokave team atum kachepaduk kalilo pusi neli pudam. Karbi Film International along an ledunji madu ta matha sitame mane Karbi Film dori nangtum aphrang ra dedam ta ledunlo. Koson lo nanglitum ning karong koson lo? Ning karong abangke je nelitum ta kecheng ahut ke labangso film ke la-an leji pu expect ke sitame aphi ong lang me ong mat abang la pirthe adang along ansose a-demand do bom amatsi ledundetlo, lapen ke labangso ning karong abang chiputhekthedetlo. Si labangso ning karong along mo pen neli pinpolo ilitum akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan choro ponvek nangji. Alangli kai ma sitame neliphan encouragement nangpidun, nanglitum film Kangboluti ke ko-an lelo lapen koson lelo lapen lason klem nangji dam nangji pu alang advice ta kai mata do. Si alangliphan choro pon pes te heno lapen chorovek nangji. Sir, hadak alam isi bang ningje tata. Kali lo ningje nang. Welcome to Karbi Anglong. Nagaland kali, welcome to Karbi Anglong. Baideo bang. Baideo. Ekdom nachi. Welcome to